Guys, ndiqobe makhethi ndibalisele one of the reason why mna ndingenazo iitshomi, why mna ndingakholelwa iitshomi, why ndibelieve uba iitshomi zikhohlakele. Amakhe ndikubalisele. Okokuqala, mna andinazo iitshomi. Ewe, I have abantu endincokola nabo, I call them friends, just uncokola nabo nje. I don't have a best friend, someone who knows iindaba zam, umntu ozondicebisa uba mali kanjani, umntu endizokhalela kuye when I cry. Ne? Let me take you through ke sana. So ndifunda kule boarding school. Kule boarding school ndifika ke ngoku ndifunda khona mothandazi muntu. Ukuyabona mosland ba xa ufike esikolweni ufike uhlale phansi, umuntu ohlele ecankwakho nizoqala nincokole, and ngebreak yokuqala nizophuma noba i2, probably nizophela nezishumi. Yabo? Yabe situation kanjalo ke. Asifike esikolweni ndihlale ecankolo ke ndingamaziyo. Hayi ke nyani ngabikho ngxaki. Sincokole no girl, kuphume ibreak, hayi ke siphume sobabini no girl ba okay siyazana ke ngoku. Sesingathi sizitshomi ngoku because every time siphuma sonke ukuya kwi-break. Kwaba khona wesithathu ke owayitshomi yethu kwalapha, but ke ngoku yena wayengahlali apha e-boarding school ngoba thina sahlala e-boarding school. Yena wayenalo ikhaya lakhe lalikufutshane, so wayevele azozofunda and then ahambe because yayivumelekile loo nto kwesa sikolo, ne? Right. So ke ngoku sihamba sonke mos, utshomi wam lona amuvele edomini yam like kwi-res, like kwi-room yam e-res, ne? Hlale sonke ke ngoku khona abanye abantu. I think like i-room sasikwazi uba sibe bayi-5 or 6, ii-room zazinkulu nje zinebhedi and stuff like that. So utshomi yam ahlale nam apha erumini, ingabikho ngxaki ke because yayikho nenye ikhazini yam, eyayihlala kule room sahlala kum. Ingabikho problem ke, sihlale sonke utshomi, ingathi ubutshomi bethu buyakhula. Ubutshomi bethu buyakhula biye ba-strong nje, siyovana nje notshomi. Ngaminaza ndithile andive esithi kumo, uthi utshomi yethu le uhlala outside ungahlaliyo apha e-res, masingatshomani nawe because abantu bayasonda because of you. Mind you, kwa grade 10 I was like, bayasonda because of me, what did I do? Oh, okay. And mna shem, one thing about me, zange ndibe ndibacenga abakhulu uba okay guys, if you feel like abantu abanicapukela because of me or for certain reasons that I don't know, it's fine ke, yekani uhamba nam, like yekani, but zange hayeke ukuhamba nam, right? Kwacaba ke ngoku yena uthi masingahambi nalona because uza nemimoya yoba masiye kuba zothumana nam. Kwacaba lo wesithathu ke ngoku siyamdisha, sishiyeka sobabini ezitshomi. Hayi ke fine, ubutshomi bethu baqina njengaqala. Kwaright yonke into sapasa saya kwa grade 11, sisatshomele nje sahoma kwa grade 12. During the years yemana sitshomo sasithi abantu bayacapukela because of wena, abantu abathathisi kahle because of wena. Manje ndikuxelela isizathu endicinga uba unoba babendicapukele sona andikho sure. Mna esikolweni ne, ngilaa mntana wayeclean, full uniform, blazer, tie, isihlangu zintle, inwele zifresh, school bag clean. Mna shem ndandingulaa mntana wayethanda ukuba clean esikolweni, yabo? Also nee-misses azindithanda because ndandisihoyile isikolo futhi ndandifunda futhi ndandiphasa, yabo? So I think like that's one of the reasons babendizonda, because ngona ndifika class rep and all that, yabo? So okay, I don't know about eyasukela phi into yoba bandizonde. Hayi ke notishala moso ithanda ukuthi anthume and all that yonke laa nto. Abantwana besikolo ke caba bandifunda baseklasini yam nani. Okay, yeke ke leyo ndaba. Sifike ka grade 12 kolotshomi wam sisatshomene. Kongathi yena xa ndibonile uwenzela mna i-favor for being with me, because abantu bayamzonda because of that. Bayamxelela abantu ba siyakuthanda wena, umntu esimzondayo Amila, wena siyakuthanda. And mna ndixela every time ba if you feel like ba abantu bayakuzonda because of mna, phuma kum, ndizozihambela ndedwa mna, ana problem. One thing about me, shem, ndiyakwazi ukusiphilela, yabo? Hayi nyani ke kwa grade 12 sifike kukho le cousin yakhe ikwa grade 12, right? Le cousin ke ifeyilile, ekufeleni kwayo ke ngoku izofunda nathi. Okay, green sharp ayo into eright, akho into wrong ekufeyileni. Abantu bayafeyila, into eqhelekileyo, into ethusayo. Azange siyothuke nje into ukuthi ufeyile. Okay, ufeyilile sharp, uzophinda pull up isocks zakhe abe right, ne? I remember the other day babemhleka esikolweni bemgezela la cousin, ndambiza nathi no wathi ungabahoyi abantu. It's not like bazokuphumelelisa ebomini. At the end of the day iphumeleleke kuwe le nto this year you're gonna make it your year, upass ufunde right. So besekhona thina sizokusupporta futhi uzohamba nathi if you feel like awunatshomi le cousin, because le cousin yayindala kunathi futhi efunda phambili kunathi, right? Sayifumana pha ka grade 12 akakho ngxaki. Le cousin ke ngoku kuhamba ixesha ingathi uyatshoma namone tshomi yam because bazalwa
ekhaya leni-1. Well, abangomama oyi-1 but basuke emzini oyi-1. So I didn't mind that, ne? Because the cousins is, if they feel like bafuna ukuhamba together sometimes, or baba together, or bancokola sometimes, I mean, like Andy Mandela, but aba bantu zi-cousin, because nam nasi cousin esikolweni, just that does funda eklasini eziphansi, right? Ake kungabikho ngxaki. Mna ke esikolweni ndandifree, ndandithetha nabantu abathetha nam ndingenangxaki. I remember ndandinaba nabantu abangabafana ndandincokola nabo, like just nje ukuba laa mfana uncokola naye uyifriend yakho in a kind of way, like niyancokola nje. This day ndive kuthiwa mandiyohoyimbisa ndabuya. Okay, I'm back. Ndithi ke ndive kuthiwa itshomi yam ndiyibone mani, ndisithethe seyamuti, ayithethi nam, ayithini nam, naba sihleli erumini yethu xa sisegodukile siserezini yethu, ayithethi nam imuti. And I was like, okay, andiyaba kwenzeka ntoni ngayo. Mna ke being me, ndiyingqale, ndiyibuze uba hayibo kwenzeka ntoni. Ithi ke yena ke hayi iphume le nto enedibene nam, because mna sometimes ndihambe nabanye abantu during break time. Just imagine sika-grade 12 ulwa ngento ebreak, sibangakanani kanti sina 3 sifuna ugrade R. Athi ke yena ke unokuhambe nabanye abantu ngebreak. Sometimes bendimbuza guys uba uzohamba nam siyothenga ukutya or awuhamba, athi hayi ndihambe, ahlala nekhazini yakhe eklasini. Well, ndihamba ke mna ke ndibashiye, yabo. I guess like ikhona into ikhazini yakhe ayithethayo kuye naye wayibona iyinyani or something engathethwayo ngumntu, but all of a sudden tshomi uguqukile ka-grade 12. Grade japha koxiki. Ndithi ke mna ke okay, if wena uthi awuphindanga wahamba nam, utshintshile ngonani uzohamba nabanye abantu uphume nedibene nawo, then it's fine. Ndaphuma ke utshomi. Imagine uba how awkward it is uhlala nomntu in the same room but anisezotshomi anymore, uthi nophume nedibene nawo after so many years nitshomene, like 3 years nitshomene kweza sikolo, naye nitshomene nakhena naye ngaphandle kwakhe, right? Hayi ke akabikho ngxaki. Yey, ndiqoma andiyale nindihlalana nabantu mos bayabona esikwini uba abasahambi together, even nemiss mos yazi uba ubani nobani basitshomi asahambi together. And andiyazi into ebangela uba, andiyazi into endiyilahlelwe ezitsho uba nenzeni. Ayakho ngxaki ke nyani. Qha ke ngoku during elaa xesha nam ke ngoku ndifikelwe yinto yoba ndibe nentloko engapheliyo, engayaziyo uba isuka phi, eyayindenza uba ndingaboni ebhodini. Sometimes ndifile iinyawo zam ngathi ziyatsha, ingathi zibuhlungu, andikwazi ukulala ncam, andikwazi ukufunda, uba ndifunda incwadi ndibona intlantsi. So nam nje it was a very bad year for me. Esikolweni ndandimane ndikwazi ukuphuma mos esikolweni ndiphinde ndibuyele esikolweni. I was very sick and andinatshomi andinamntu, ebecousins zam zazikhona but ndandigowa through le nto, ndiphinde ndigowe through into ye-friendship, ne? Hayi ke kwabekho ngxa kwaqala ke ngoku esikolweni kwabakho kuyaziwe ke ngoku basatshomenanga anymore. And I believe ukuthi sekukho nabanye abantu abangenelelayo kule ndaba yethu, abaxokayo, abasebesithi mhlawumbi uAmel uthe kuye naye ave uba okay uAmel uthe, ayibhilive le nto, then ingathi ngokusekubhife enzima endingayaziyo uba iqale njani. Noba ke ndiyahamba ndiye esikolweni, bahleli phayini egroup, benza into ezifani, making sounds ezifani. I mean like ndandihamba ndedwa guys, I was so lonely. Qoma yona ngathi ke mna one thing about me, even siba ndiyagowa mna ndizoyifihla, awuzondibona uba ndiyagowa. Ndandigowa ndimuruka kwesaa sikolo, ndihambe ndedwa, mind you ndiyagula, ndinawo nentloko and all that. I remember ndaye ndahamba izibhedlele ngale ntloko yam, andide ndincedakala, kwacaba ke it's a spiritual thing, yabo, kunomntu nje obhizi ngon-lawyer and all that. So okay ndafumana amayeza khona uba ndiqhomise for uba ndizoba ngcono intloko. Babe-complain about that uba mna ndisebenzisa amayeza. Yeyi, uyayibona into yabantwana besikolo abazokwenza igroup benza ii-funny sounds, bakuthethe ngawe, bafunda ubaphendule back and all that. Umntu ame endleleni ncoma uzomgila, like into engazaziyo man, like abantu bafuna uqala ifight. Nqoma ufuna uqala ifight nam, ndikwazelapha ukhula, look at my hands, zolwa njani. Yho asani. So into yetshomi ndaqala uba nzondo yongathandi sisincama, into yetshomi yongathembi ncam into zetshomi, because kwakusekuseza abantu ngobathi wena Amila kuthiwa uthengam, wena Amila kuthiwa uthenga. I remember the other day kwaza onye igroup yathi komo, wena Amila kuthiwa uthe ubani uyathaka. Hey, into zelwimi. Into nayithethayo ndathi if kuthiwa mna ndiyithethile loo nto, lo mntu bendimxelela yena besithini ngoba ndimncokolele, besithi okay okanye besithini. Kha comment.
busy. This is part 2 of why I hate friends. So la tshomme uyaqhubeka yenezela idrama apha esikolweni ke ngoku abafuna undihlalisa nhlala abafuna ndihlale kakubi. Bayahle bangam, they making sounds xa benibona and all that, yabo nje bayenza idrama nje. Just imagine ukuba le tshomme ndihlala nayo edesikeni. Now I have to move from le desikale nento hlala somewhere else. I don't know even know bazohlala phi. Then ke ake ndayifumana ndawo hlala nyhani ndahlala eback ke ngoku because I mean like u-awkward hlala soba it and all that, yabo. Ayake kwabekho ngxaki but ke yonke into i-weird because lo mntu ndimqhelile and dala sitshomene sobabini. So what do you mean ngoku asisekho together anymore? Ayake nyhani, I was sick, as I said, uba ndandigula, ndandinentloko, ndingakwazi ukufunda eklasini, ndingakwazi ukubona incwadi, xa ndifunda ndibona izitars. So ndahamba esikolweni for months because I was sick, ne? Ndahamba esikolweni for months. I was going to a doctor, traditional doctors, nje kuyo yonke indawo trying to find help, ndingayazi noba ndizolifumana apho uncedo. Right? Remember sika grade 12 ixesha liyahamba. Abantu bayafunda, people are writing exams, nan. I remember ndaphinda ndabuya and it was June, kubhalwe exams kaJune. Ndandisithi naxa ndibeke ipen ndizobhala ndibe nobuthongo ndingabazi babusuka phi. Ndithi xa ndibhala ephepheni nje ndandingayigqibi igama, lalivele nje libe zinto ezithe gqibeleni because mna ndivendiwe phezu kwephepha ndilale. Ubuthongo bungacontroleki ndingabazi babusuka phi, but I'm writing exam ngoku. What do you mean like uba ndinobuthongo bunjeni? Ndithi mna ndabhala amarhuqololo anjalo because iphepha lam ndimdaka. Kuba when I wake up ndirealize uba ndirhuqolozile, I was stretched mos, ndiphinde ndibhale futhi, ndiphinde ndistretch, ndiphinde ndibhale futhi. Iphepha lam ndiliqoqolo, remember sasibhala isiXhosa that day. Ake nyhani ke umisi athatha amaphepha because uqibile ngokubhala. Anayo nexesha loba ndirestart. After 30 amaphepha baphela ubuthongo. I was like, yeah, this is real witchcraft. Athatha amaphepha and then okay, ndaphinda ndahamba futhi emveni koba ndiqobe exams zikaJune. Xa ndibuya ke ngoku, before ndihambe kwaye kwamakishwa nani safumana results zethu. I think like yes, before kuvala safumana i-results zethu namaphepha wethu sawanika back foba sibone mos uba sibhale ntoni nani. I was so surprised uba I was the highest esiXhoseni that time. I was like, how? Because mna bendinobuthongo. It was like, guys, kukhona umlingo nje ondilwelayo kuyo yonke laa nto yayisenzeka phayana. Kwangathi khona nje umlingo nje ondilwelayo because even if I was going through la pain, I didn't even feel it. Like ndiyifile mna after realizing sekedlulile nje grade 12 ndarealize uba, you know what, I went through shit. But at that time ndandingayifeel it, that pain ndandingayifeel it at all. It's like God was there for me. Hayi guys, emveni koko ndaye ndabhala i-exam zasigqiba ndahamba ke nyhani because ndandigula futhi. Le ntloko ke yayikhona icala elilonke ndibomvu nendlebe ibomvu, like I couldn't even concentrate ngaleyo ndlela. I remember esikolweni ndamka ingathi ndiyikliniki zandiphinde ndibuye. Ndahamba esikolweni kwabakho ilanto i-farewell, mna I couldn't even go there. Yonke ke laa nto bebesebevuya ke esikolweni kuthiwa kwamahemhem uba mandisekile isikolo, they are happy nani. Hayi ke ndithe ndisajonge leyo ke ngoku caba October ngoku sekuzobhalwa i-exams kaDisemba. Ndifowunelwa ngootitshala bandibuza uba ndiphi because they know I have potential. What do you mean ndisekile isikolo? Ndiseke kanjani isikolo? Kwenzeka ntoni? They wanted to know because babe ndisitsho mna ndisithi ndandiyifihla iphini nandinayo, so they couldn't even see what I was going through, yeah. Bathi ootitshala mandibuye, no, ndake mna ke there's a lot of exams that I missed, yabo. But you don't know how you're gonna rewrite them. We're gonna go to the department, sizokuthethela, I'm gonna show you results and all that, yabo. Hayi ke nyhani ndabuyela esikolweni, ndibuyela ngo-October. Months zidlulile ndingekho esikolweni. Not even ndizofika ndibe lost mos phayana esikolweni mna. Ndizofika esikolweni ndibhale ntoni, ndithi ntoni. Ndafika ke esikolweni, yakhumbula ndisithi kwakukhona abantwana abafana ndandizovana nabo. So ke ndaya kubo, babe smart ke kakhulu. So ndaya kubo. Thank you guys. If there's one of you oyibonayo le video,
Thank you so much. So ndaya kubo ke ngoku ndacela kuba guys ndicela ndicakisele uba yintoni ebifundwa nananana. Actually yazi mna ndandifuna umphini grade 12 ngonyaka olandelayo because I was like ndimisishe a lot of things. I don't want to go there ndiyofeyila. But ke umama wam netitshala zakhe zandicinga uba mandihambe mhlawumbi I have potential to pass nananana. Nyhani ke ndaphindela esikolweni kanjalo ke ndafika babafana bandifundisa bandixelela mos uba kwenziwe njani eklasini nananana. Remember kusekhona nale beef yale tshomi. Ndamuva kwidormitory yam endandihlala kuyo because ndathi xa ndibuyayo mos xa nihlala erezini ezidomeni zenu ezibana sithi ndithi mna ndaphuma engathi ndiyikliniki esikolweni zandiphume neento zam zonke. So there was ibhegi yam enkulu yayinempahla ndayishiya ndiyitshafe phantsi kwebhedi yam, izinto zam zokwendlula sekhona nomqamelo wam nanani. But ndathi xa ndibuyayo izinto zam zivuliwe, kuthathwe izinto abanye bathi izinto bezinxibe kwii-farewell zalahleka, ikep yam nanani. Ndaqomba okay, I don't wanna fight. Thatha izinto zam zonke ndahamba ndayohlala kwiroom yecousins zam. But ke ezi-cousins zam mos ngabantwana abancinci, so bakwiiklasi ezizantsi kunam. Ndayohlala kwezo klasi nyhani, kwezo room zabo nyhani. Zange babe naproblem ke, badibanisa ibhedi for me bandikwazi ukulala, ndalala ecangukwabo. Everything was like it's going back to normal ngoku yabo, because ndihlala kulaa room yabo abatoxic where bazohleka bathethe indaba, where I'm there ndizogqumile ebhedini. So I was in a room where ndihlala nabantu noko abazohlekisa, ndilibala noba I'm sick but actually I'm feeling the pain nayo yonke loo nto yabo. Hayi ke nyhani ndafika esikolweni ndazama ukufunda ke ndandizama ukuya nasesikolweni ndihlale alone ndifunde. Remember ngexesha ndibuyayo intloko seyingcono because ndaye ndafumana uncedo komnye wezisangoma esasistrongo at that time. Ndafumana uncedo kuwo, so ngondibuyela esikolweni intloko nje ingcono ngoku. Ndazama ukufunda, I will go to school, ndandivuke nasebusuku mna, kube ke into ndivuke ebusuku ndilele, ndivuke ndijame ndithathe incwadi ndifunde. Ndileqisa ntoni kodwa sendilate. But nanela themba kum ngaphakathi uba mandizame. Ndazama ke ukufunda kunjalo kukube kunjalo. Okay, koqala ii-exams ke ngoku sinikwa ii-timetable zethu and all that. I will always pray to God uba makandinike le ngqondo yoba ndifunde ezona zinto zizophuma, because uyayazi mos i-textbook soziphume yonke. I was praying uba uGod mandifunde kwezi ndawo kuzophuma kuzo vele, so that ndizokwazi uba ukulenza ixesha, uyabo. So I will read. Ndithi noba sandilele vele kubekho into ethi kum ambofunda indawo ethile, ndiye kuyo ndifike ndiyifunde. Ke nyhani fine kwaqala i-exam sahamba ke sobhalela eholweni khona apho. I remember, okay, first day saye sabhala English na, I don't remember kahle but saye sabhala. Second day mos uhlala xa uzobhala i-exam ngoku umntu ayazi into okubhalelwa apho kubhalelwa khona ugrade 12 uhlala alphabetically ne, and then ide sikohlala kuzo solo kuhlala kuyo mos because kuhlalwa like that. So second day ndifika kukho ndathi xa ndizohlala kayo edeskeni kukho into engathi ngumgubo edeskeni yam. So I was like yintoni le, almost ndihlale phezu kwayo nanoba yintoni. Fine, great up ndiyapha yintoni, ndayibrasha ke loo nto leyo ndahlala fine ke. Hayi ke sabhala. I remember ngona kwi-exam ndandithanda uba nesisu, ndiphume nje ndibaleka ndithi yeyi Nkosi yam. Then okay, kwabhala i-exam ndaqhubeka ndazibhala i-exam intloko yangathi iphelile ke ngoku ndade ndazigqibile ii-exam zam ezikaDisemba, right? Sagoduka ke andisayihoyanga ke ibhifu because this is the end of grade 12. Akekho umntu obuyelayo kwesi sikolo, andisakhathalelanga nawe noyitshomi yam ngoku siyahamba. Baketha into zam ngoku umntu siyabhala isikolo siyahamba. Results zika-grade 12 sozifumana ngoJanuwari. I remember that day ndalinde ii-results zam zikaJanuwari. Sasenzela nto ye-SMS uba zingene kwi-SMS yabo. Asenzela nto ye-SMS. Then ke ngoku ndifowunela ititshala yam enye ngo-1 ithi awukhafumani results zakho. Ndithi ke mna ke andikazifumani ndisalindile miss. Athi ke naka okay. Nyhani ke ekuseni ndivuke, xa ndivuka ngo-6 ndijonge imessage, yho akho results apha. Hayi ke nyhani ndithi qoma andiziwele nto. Ndithi xa ndiphinda ndijonge ifowuni yam after 30 minutes, yho guys nazi results zam ndiphasile ngebachelor. I couldn't believe, everyone was crying ekhaya. Even my mother nathi xa ndimfowunelayo wajula ifowuni phaa isitsho isikhalo, she couldn't believe ubana ndipasile. Then xa ndolanda istatement sam esikolweni ndadibana nabo aba le cousin nale tshomi yam. I-cousin was like
ufuna ukundihaga. What do you mean uzondihaga? In my mind, I was like, you don't believe bandenda pasa, ne? Yeah, guys, it was a lot. It was a lot. Like, I don't want to be emotional. Yeah.